Bia kä mal kä Nuer Online TV kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ba rɔ pal piny, bi kɔn lɛr dan banɔ thi̱n banɔ jɛ liŋ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ bi go̱r ɔ ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak bä kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ lɛr mi ca lat ɛnɛnɛ. Ca lat ɣöö kɛn ŋuɛ̈ni tëë ci commissioner kiɛ kuäär dhɔr Aduany Mac rɛy wec kä Nyirɔl go̱o̱r kumɛ kɛ. Jɛn lɛr dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ cu wä thi̱n. Ŋuɛ̈ni Nyirɔl go̱o̱r kɛ kɛ ɛ kumɛ South Sudan kɛ riɛk ëë ca lat, tëë ca lat ɛn ɣöö ci kɛn ɛ lat. Kɛn ŋuɛ̈ni Nyirɔl ca lat ɣöö cikɛ duer lat kɛ ɣöö cikɛ dhɔr commissioner Duany Mac. Kä cuɛ thil ram mi ca näk ɛ kɛn duŋdɛ ɣöö ca ciek mi tekɛ juey, ca jɛ wä bɛr rɛy organization mɛn cɔal kɛ MSF kiɛ MSF. Ca lat ɛn ɣöö ciɛ bar mi dee lia̱a̱ cop ɛn täämɛ ci kumɛ South Sudan. Jɛn lat ɣöö kɛn ŋuɛ̈ni go̱o̱r kɛ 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 duer in ci kɛn ɛ lat. Ci kumɛ jɛ lat ɛn ɣöö kɛ thuɔ̱k kɛn ŋuɛ̈ni kuanykɛ kɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö bikɛ kuak, bi kɛn kɛ gaŋ. Kä kuanykɛ kɛ rɛy wi̱i̱ni ti gööl kɛ ɣöö bikɛ car gaŋ. Car dan latkɛ kɛ Gadiaŋ, min wä rɛy wec kä Akobo, mi dee ben derɛ jiɛɛn derɛ wä ni kä Ethiopia. Ca ŋuɛ̈ni ti kur da̱ŋ bädäk ca kɛ kuany kä wi̱i̱ ti̱ti̱, tëëkɛ wi̱i̱ ti gööl ti ca lat. Ca ŋuɛ̈ni kuany Bor, ca ŋuɛ̈ni kuany kä Nyirɔl, ca ŋuɛ̈ni ca kɛ kuany kä Akobo, ca ŋuɛ̈ni ca kɛ kuany kä Uror rɛy wec kä Jonglei State. Kɛ ɣöö bikɛ kuak tin latkɛ caari kɛ kɛ kiɛ tin latkɛ caar kɛ kɛ bi kɛn kɛ kulɛ gaŋ. Kɛn ŋuɛ̈ni ka̱n kɛ ka̱m yio̱o̱kiɛn ca lat ɛ kumɛ. Ca ka̱m ni kɛ tha̱a̱ŋ yio̱o̱ni, kä ca lat ɣöö cikɛ mat kɛ kumɛ ɛn ɣöö ba tha̱a̱ŋdiɛn ba kɛ wä ka̱m kɛ ni kä county nikiɛn. Ca lat ɛ commissioner ni Bol Kuey duŋni ɣöö kɛn yio̱o̱ tɔ̱tɔ̱ ca lat ɣöö ka̱n kɛ jak, ka̱n kɛ lɔ jak gua̱a̱th ɛ da̱a̱n dee kɛ wä thi̱n. Ka̱n kɛ jak kä county nikiɛn. Cu ŋuɛ̈ni Nyirɔl cukɛ cu ben kä duac kɛ dhɔr commissioner Mac kɛ kui̱ gua̱c kɛn mɔ kiɛ kɛ kui̱ rɔl kɛn mɔ. Ca lat ɣöö kam Nyirɔl County kɛnɛ Jonglei State nan kɛn ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ gua̱a̱th mi dee mal jek kɛn ŋuɛ̈ni ɛ kumɛ, ci kumɛ jɛ lat ɛnɔ. Duundɛ ɣöö kumɛ jaathin go̱o̱rɛ kɛn ŋuɛ̈ni tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö ba kɛ yiɛn. Ci kumɛ lar ɣöö cikɛ duer ci kɛn lat. Ca lat ɛ kuäär polisni ni Major General Elia Costa, ramdan la Police Commissioner rɛy wec kä Jonglei State. Ɛ jɛn kɔn thi̱n go̱o̱nɛ kɛ i̱ binɛ kɛ yiɛn. Ɛn kumɛ bɛl ɛ ŋuɛ̈ni kɛ ɣöö kɛn ŋuɛ̈ni mat ëë ca yath piny lip. Ca lat ɣöö kɛ pay 5 kɛ jɛ ruɔ̱n 2023 ɛmɛ, ci ŋuɛ̈ni la̱a̱t kumɛ tin di̱t kɔn käp cuɔ̱ŋ rɛy wec in wi̱ni kä Nyirɔl kɛ kui̱ kä ɣöö ka̱n kä ka̱m yio̱o̱kiɛn ce̱tkɛ mi ci tuɔɔk ɛn täämɛ. Kä kɛ kɔrɛ cu kɛn kɛ pa̱l wä ɛ cäŋ ram mi ci kɛn ɛ moc kɛ buɔ̱t kiɛ ram mi ci kɛn ɛ pat kiɛ ram mi ci kɛn ɛ lɛldi. Kɛn kɛn mi jiäk kɛn kɛn lät kä kɛ duundɛ ɣöö ci kɛn kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ŋuɛ̈ni tɛɛr kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn duundɛ ɣöö ci kumɛ jɛ nhɔk ni ɣöö dee ŋuɛ̈t cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ lat. La kumɛ cua mat ni ŋuɛ̈ni kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn daanɔ ti kɛ kɛ ŋuɛ̈ni lat kɛn ɣöö nɛy ka̱n yio̱o̱k kɔ ka̱n kɛ ŋun, lat kɛn ɣöö ŋu ca yio̱o̱k kɛ ŋun kɛ kɛ. Kɛ ŋu ca yio̱o̱k kɔ ca ŋun kɛ jɛ mɔnɛ. A jɛ nanɔ tɛɛr kɛnɛ. Duundɛ ɣöö kumɛ jɛn i̱ bak yio̱o̱k tɔ̱ bak naŋ kä ka̱n te ni kun i̱ bak kɔ ka̱m yɛn wi̱ni. Ci ŋuɛ̈ni cikɛ liɛp kä ŋot ɛ thilɛ yio̱o̱k ti ca naŋ ni wi̱ni, cikɛ ruacɛ danɔ ca lat kä media ni tin kɔn tin ci gɔ̱a̱r, ci riɛk ɛmɔ yɛ tuɔɔk ɣöö ci ŋuɛ̈ni ci kɛn jiɛɛn, cikɛ wä dhɔr commissioner, ci kɛn dhɔr commissioner, ci kɛn cu Dua̱c Mac kiɛ cikɛ dee yiëëth. Mi mɔ cua ciek kɛl cua jɔw bär mi te rɛy duël wal kɛ MSF, ca lat ɣöö bä ɛn bar ca bärä, ci mi dɔ̱ŋ dee lia̱a̱ derɛ cop. Riɛk ɛmɔ ji̱ riɛk dan ci rɔɔdɛ la̱a̱t, ca lat ɣöö kɛn ŋuɛ̈ni tin kɔn te rɛy wec in wi̱ni go̱o̱r kumɛ kɛ ɛn ɣöö derɛ kɛ yiɛn, ɛn ɛmɛ jɛn lɛr dan ɛn dee yɛn a liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ bi go̱o̱r ɔ ji̱n bi subscribe kɛ ɣöö bi ruacni kɔ̱kiɛn tin kɔn ba nuŋ kɛ thok nɛn ti naath bikɛ cua liŋi. A jɛn lɛr dan dee nuŋ yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal. Bye bye.